Lah, tadi segala ikut-ikut segala lah, nyusahin banget tuh. Orang mau jalan ikut tadi, sampun gue juga capek. Saya kecil berat juga nih bocah awaknya. Kayak semen. Mau benernya. Rambut mau bentuk bener. Buset, udah digendong protes Pakai lagi. apa sih ini sampunya? Lepas tadi gue masih keramas, Ban. Mau bentuk bener aja. Ih, Mau apaan lo? Mau apa tau, we? ih. Ada kutunya yang benar. Yang bener lo. Jadi. Betul, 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 betul. Cariin, Ban. Ya. Cukup, Ban. Yang bener apa lu ngeliat emang? Bener. Nih, tuh ambil tuh. Tuh. Oh, Kamu di kemarin, Pan, ini. Gatel banget kepala gua. Ada, Pan? Ayo. Aduh, bener. kan gebuk kepala gua. Kutu ngelewat saya. Lu jangan begitu tuh, Pan. Kurang ajar, Pan, lo. Kepala gua depan. Jangan lari, Pan, lo.